mustachita. Vamos a ensayar la parte de mi cuerpo que tienen los humanos niños. Ya, ¿cuáles son los sonidos de tu cuerpo por dentro? Pues primero al salado, primero los huesos. Los huesos. ¿Qué sonidos producen tus huesos? Hacia la mi clase, pues. No, pero ¿qué sonidos produce tu cuerpo? Empieza por arriba, a ver. ¿Qué sonido produce tu nariz? ¿Producir algún sonido? No, tú vas así. Ya, ¿qué más? Ah, sí, mira. Ah, cuando te suenas la nariz, ¿no? Produce sonidos cuando le haces. En sacar el aire. Ya, Y tenían a sacar el moco, pero va a sonar mi clase. ya. ¿Y qué más sigue? La. Vamos. Boca. ¿Qué sonido produce tu boca? Pues. Esos son los. Llanta. Ya. ¿Y tu boca? Muy bien. Eso es a mi tía Vicky, pues. Ya. Pues yo también, pues así está bien, ¿no? Un poco adulto, pues. ¿Qué más sigue? ¿Cuánto vas sacando? La lengua, muy bien. ¿Qué más? Con la garganta. La garganta. A ver. Oh, cuando te ahogas, ¿verdad? ¿Ya? ¿Qué más? Luego con los brazos. No, luego de la garganta por acá hay otros órganos. Sí, corazón. ¿Cómo suena el corazón? Ah, sí suena, ¿verdad? Sí, y como los está mi corazón, pues. Ya. ¿Y los pulmones cómo sonarán por dentro? Los pulmones. ¿Cómo sonarán? No, cuando respiramos te hice ver un video, ¿verdad? Que cómo suenan los pulmones. Cuando respiramos, Muy fuerte. suenan los pulmones también cuando respiramos adentro de nuestro cuerpo, ¿verdad? Ya me mordame. ¿Y con este estetoscopio escuchaste los sonidos? ¿Con qué escuchaste con este estetoscopio? ¿El sonido del? Corazón, pues. Muy bien, ya. Y las cuéntame. personas, pues andas aquí callada, una parte íntima que no abuela aquí. ¿Qué? No va a estar mal. Ya, amor, escúchame. Y por acá, ¿qué sonido produce el estómago? Pues. Cuando tienes hambre, por ejemplo, ruge, ¿no? ¿Cómo suena? Sí, con ¿No? una nota y otra se las mira. Ah, muy bien. ¿Y ese Ya como sonido, se va con qué con lo una moto. produces? ¿Con qué lo produces? ¿Con qué parte de tu boca? Pues así. ¿Qué parte de tu boca es esa? ¿Los? Boca y yo. La boca, ¿verdad? Los. Muy vasos. bien. Y así va a ser. Y le salía ahí. Muy Bye, bien. mi, te amo. Te amo.